Көтөрдөөххө төрөөбүтэ буоллар, Хаамынаптары кытта бииргэ олорбута Хаамына өтөҕө диэн, Хаамына өтөҕө диэн Көтөрдөөххө диэн саҥаттан дьахы баар дииллэр, хоонолор урукку өтөхтөрүн таһыгар. Оҕордук. Уонна оскуолаҕа үөрэнэ арааһы Көтөрдөөх кини үөрэммэтэх быһыылаах, кинилэр бэттэх ыһа кэллэхтэр да кимиэхэ. Ким этэ? Муҥхаланар күөл. Дьэ аны Онтон ол атынан кимиэхэ таайын кытта инигитти Кирсини инигити инигитииби кытта атынан сылдьан үөрэммит кимиэхэ Боотулга. Онтон онно үөрэнэ сылдьан баран хаһыс кылааска эбитэ буолла сэттиһи бүтэрэн баран буолуо. Дьонноругар Югуска куоракка олохсуйбуттарыгар онно тиийэн туруо оскуолаҕа үөрэммит. Онтон ол университекка үөрэнээччи учуутал идэтин ылан баран оччолортон да суруйар үһү. Тулаттан суруйан поэт буолан хайдан народнай поякка тиийэ үүннэҕэ дии. Эп Михайлович, оннотто биһиги дьэ эн үрдээҕин отто бэйэҥ да махтанар буолуохтааххын төрүт хорунуой отто көтөрдөөх иһити буоларын быһыытынан Уонна оттон дьон көтөрдөөхтөн төрүттээх уустаах ытык кырдьаҕаспытын дьэ Никон кырдьаҕаһы ахтаһынаан ааһыахха. Ол Никон Алексеевич Васильев диэн фамилиялаах. Ол эдэр Баскакин диэн эбитэ үһү. Кини төрөөбүт сирэ дьигинэн Оноҕочут нэһилиэгэ уол ити Түүкээн диэхтэ төрөөбүт курдук мин истээччибин. Ол дьонноро эрдэ туохха бараабыттар, Бодойбоҕо көмүскэ хаччылаһа барбыттара буолуо. Онно ол ийэтэ Көтөрдөөххө таҥнары дьарааһыҥҥа таайар таһааран биэрбит. Оҕону көрүҥ диэн. Ийэ гынан ол онно иитиллибит. Кимиэхэ ити билигин Кудааһаптар олорор сырдалларын Ким диэххэ ойуур хаҕатыгар ыылаахха тахсар ааттыктаһыгар онно олорбуттар. Таҥнары дьарааһыннаах. Онно ол иитиллэ сылдьан ол таҥнары дьарааһыны кэргэни кытта ийэм диэбит ким Никон. Ону кытта Боотулуу таҥаратын дьиэтэ тутулла турдаҕына тутулла колхуонньута тиийбитэ кэннэ киирэ сылдьыбытым диэбит. Онно тоҕустаах этим диэбитэ. Ону уоттаатахха кини сааһа сүүһүн туолбакка эрэ бу да орто дойдуттан барбыт курдук диэн иҥиммит. Ол ол гынан баран 101 сарсыарда Ньукулай Ньукулаевич Ньукулаев куока киирэ кэлбитигэр Ньукулай бу тииспит туох дьэ дьикти дии, тииһим бүтүннүүтэ кыраҕа түһүн курдук тиистэнэн турдум баасса эрэ диэбит. Ону тиийэн айаҕын атыппытыгар илиитин тарбаҕын уган көрбүтэ кырдьык сып-сытыы кыра оҕо тииһин курдук тиистэн үүнэ олороллор үһү. Онон дьэ ити араа сүүспүн туоллум, сүүһүн туоллахха тиис үүнэр диэччи онон сүүспүн туоллум. Быһыылаах ол кыра тиийбэтэр даҕаны диэх курдук эппит уонна Боотулук дьаҕастары ыҥыртаан аһаппыт үһү онно. Аһаппыт остолобуойга. Аһаппыт үһү. Ол онно даҕаны эмиэ ийэ диэн эппит үһү ол сүүспүт туола илик буолуохтаахпын диэн. Үчүгэйдик аһаппыта дьоло. Туох баар ыалдьыттарыгар барыларыгар баралларыгар биирдии бокканы биэрэн ыыппыта. Эп, дьэ уонна кини туһунан Эн бэйэҥ эмтэммит да киһигин киниэхэ. Отол ол ити кэнники ол Никон бэйэтэ кэпсээһининэ. Мин эһэбин кытта ийэм аҕата кытта хаас тоҥокко тайахтыыллар эбит. Ол онно ол иккиэн ол тайах өлөрбүттэрин бииргэ бултуулларын туһунан кэпсээбитэ. Ол көтөрүнэ арыттахпына. Дьэ. Уонна ол эһэбин хайгыыр этэ туох да үрдээх ытааччы киһи этэ дии оччолорго биин таһааннан Талахаан олорор күөлүн үөһүгэр күһүн умсаахтар кэлэн түһэллэрин кырдалга сытаара тэһитэ тыалааҥа биһэрэ диэн. Аны ол Һиикайга түһэн олороллоро этэ диэн. Уонна үчүгэйдик ытар этэ диэн хайҕаабыта, хайгыыр этэ. Ол бииргэ саас аайы тоҥокко туохтууллар эбит, тайахтыыллар эбит. Ол күһүн тайахтыыр этибит игин диэбэт. диэбэтэҕэ. Оччолорго күһүн оччолоҕуна тайахтаабаттар да эбит буолла. Уонна ол саҕана тайах отой аҕыйах быһыылаах быһыыта. Оннук буолуо ээ. Эстэн бүтэн баран олоритуохтаабыт. Оннук Ити оннук. кэнник үөскээбит. Ол ийэм Ким даҕаны ити урукку сэрииннэ элбэх тайах баар этэ диэн кэпсээччилэр ол. Ийэм буолла били түөрт-биэс сыл устата каадырабай булчут буолан атынан тыалаатаҕа да ол Өлөөҥҥө тиийэ. Ол онно тайаҕа көрбүтүм диэн ото биири да кэпсээбэт этэ. Иллэ сүрүн бултура киис эбит. Уонна ол айаннаан баран иһэрэннэр хаар тибээн нигиннээн уонна Саахаан ыытан ааһаллар эбит, онтон кэлэн иһэн хомуйан кэлэллэр эбит. Онно такырынаас игин, солоҥдо игин иҥнэр. Ол аҕана кииһиҥ эмиэ уох. Аҕыйах эмиэ. Ону сүрүн бултара туох эрэ. Тииҥ. Киис эрэ. Отол сэрии бүппүт сылыгар кырса бэнээҕэ буолбут. Ол онно ийэм ол эмэ каадырабай булчут буолан уонтан тахса кырсаны бултаабытым диир этэ. Уола биир сиэн сиэбит кырсатынан миэхэ бэргэһэ тыган биэрбит. Ол бэргэһэбин көтөрдөөх оскуолата үөрэнэрим хаҥана кэтэр этим. Уонна хаҥаньахтаах этим, кыра догдоҕор. Михаил Ильич, эн олох дьүрдээх туохха отто дьаҥ диэххэ былыргыннан ылларан мадьыһырбыт киһигин онуттан ити Никон кырдьаҕас иһин көрөн эмтээбитэҥин диэн уонна бэйэҥ улаханнык эмтэнэҥҥин, үрдээх олоххо дьулургунан, кыаххынан оттон бачча ааскар тиийбит киһигин диэн биһиги билэбит дии. Ити туһунан дьэ кэпсээн. Ол ыарыым төрүөтэ аҕаламмыт биричиинэтэ диэн икки түгэн баар дии саныыбын мин. Армияҕа сылдьаарам мин Аас түүн тревоганна турарбыттара. Ардах куккураччы түһэ турдаҕына территорияҕа биллибэт дьоннор бааллар, ону тутуҥ диэн. Ол онно улахан массыыналарга олорон айаннаан ото чугас ол территориябыт биһиэнэ ыскылаатта тура сирдэрэ. Онно тиийэн хабыс хараҥаҕа туох да көстүөх буолуо, Приморье хараҥата диэн Хараххын да тэһэ түһэн айаххын үлүгэрэ. Ону улахан массыынаттан кузовтан аллара сынаара уулаах ханаабаҕа түһэ хаалбыта. Онно биир үктээн бу тобугум аһый гына түспүтэ. Ону то ол улаханнык ыалдьыбыта, онно уҥуох төбөтө эмтэрийбитэ дуу, хайа барбыта дуу. Ону тэбиэлэнэн бараммын, ордук доҕолоҥну доҕолоҥну сылдьыбытым. Биир причина ол буолуон сөп. Иккис причинэтэ буоллаҕына манна 1973 сыллаахха туохтуу кэлэн, ото үлэлии сылдьаран мин Дүллүкү баһаардарын кэрийэн, аны Далырга барбыппыт, быһа, Урал матасыыкылынан. Ол ким Гаврилий Иван Дмитриевич диэн участковайдаах этим. Ол киһиэхэ мэҥэстэн, кэнники сидиэнньэ олорон. Ол биир дулҕалаах баҕайы маары туораан истэхпитинэ, өрө түһэ-түһэ түһэр матасыыкылбыт Онно атахпын подноска иннигэр уган биэрбитим. Ол онно эрийтэрэн орулаабытым. Киһи түҥнэри тарда сыһан һууллан түспүтэ. Ол онно улаханнык өлөрбүтүм. Ол ол урут армияҕа дьон өлөрбүт атаххын өлөртүҥ доо. Ону. Онто ол далга тиийэн бырааска көрдөрбүппүт онтубут испит этэ. Ону булла спиртовай повязканан кэрийбит эрийээспит уонна Үөһээ Бүлүүгэ киирдэххинэ рентгеҥҥэ көрдөрөөр диэбитэ. Ону көрдөрө илдьэн барда аны ким баһаара, кыргый баһаара туран онно быраҕыллаабыта. Ол кыргыйга чугаһаан даана чыыста тэһиргэ икки тыс туотараахтары түһэттэрэн ону кыргыйга уот кэлиитин Биһиги быыһаан, мин быыһаан турабын диэн оттон кириэдэ этиэхпин. Хайдах олох ити отут эттиҥ да хас сыллар түөрт сыллар тухары дьэ эҥкилэ үлэлээбит киһигин ол үлэни барытын кэпсээтэххэ төһүрдээх элбэх уһун буоллаҕа. Онон дьэ кырдьаҕаспытыгар ытык мааны кырдьаҕаспытыгар төннөн онно хайдах көрдөрүнэн иннэн туох диэтэ. Ол ыалдьыбытын кэннэ тоҕо туохтаатым күһүн ити 15 сыллаах күһүнүгэр кимиэхэ балаҕаннаах арыытыгар баран куобахтаатыбыт. Дьэ икки икки хоммуппут өрөбүл күннэргэ. Онно ол уонча Куобаҕы үгэн баран, истэрэ куобаҕы үгэн баран дьоннорбуттан хаалаалы. Дьоннорум иннибэр бараалылар. Это моторкалаах мин сылдьабын уонна ким биир кэми моторкалаах этэ. Нэһиилэ биэрэҕи буллардым да атаам ыалдьан. Оту бу кэлэн бараммын дьэ Үөһэ Бүлүүнү булан баран дьиэбэр ытаараммын атахпын такыҥнатан көрдүм. Онуоха дылы такыҥнатыы уох эбит. Ол көрбүтүм ол атаҕым отой бу өлүөр этэ уҥа атаҕым үчүгэйдик такыҥныыр эбит, биирим буоллаҕына отой такыҥнаппат буолбут. Онтон дьэ бабат диэн көрдөрүнэн, рентгеннэнэн ууһаа буолан ким оччотооҕу хирург Григорий Николаевич Алексеев этэ. Хайа Дьөгүөрбэ атахха туохха олорбуккунуй диэтэ. Ону ото уһуоннук икки төгүл ылларан турабын диэтэ. Дьэ оччото уоҕабыт атаҕыҥ диэтэ. Дьэ мунаарда артрит диэн диагностаата. Онто дьэ мин эдэр сылдьан дьэ түргэнник эмтэнэ охсуохха диэн өй баар төбөбөр. Тоотто Кэмбэндээйигэ куруокка бардахха хайдах буолуой диэн буолла бадарааҥҥа. Ону дьэ Онно баран боруобалаан көр, ол гынан баран бэргээри гынна да сразу кэлээр диэтэ. Ийэ гына Кэмбэндээйигэ бараммын, онтум маҥнай хайдара ымнаабыт курдук буолан баран аҕыйах үс хас сеанс хаалбыта кэннэ хайдара көһүөркээн киирэн барда. Чэ, ону бу аҕыйах хаалла итэр ылыахха диэн итэр ылан баран манна кэлэн көрдөрбүтүм атын дьаабы буолбут. Ото иһинибэккэ, ото көннөрү харах мин даҕаны көрөр, көрөр дьыала. Киргиэлэйим буоллаҕына кимиэхэ бараабыт Чурапчыга уонна кэлбит следователь кыыһы кэргэн ыла. Ону атын быраас буолла. Ол көрөн баран сразу дьэ Йогускайы бул диэтэ. Сразу биллэ онкология буолбутун. Ийэ гына ол Дьокуускайга буламмын онно Ыйтан ордук эмтэн аатаан баран ыытар условиялара да куһаҕана дьону кэпсии олорорго Аа, ону кэпсээмэ. Ол Москваны булбутум. Москва нэһиилэ. Эмиэ ылларатах Ньурбаттан төрүттээх туох главнай быраас солбуйааччыта баар этэ. Ол барахсан баар буолан Москваҕа ыыппыта. Ол Москваҕа барды. Ол кулаатахпын быабыт диэтэхтэринэ отой быстараҕын диэбиттэр. Быстарбатаххына өлөҕүн диэн. Ону Москва тиийэн эмиэ Отой чуокка диаҕа турбатахтара. Ийэ гынаннар балыыһаҕа ыттан ордук буолбутун кэннэ киллэрбиттэрэ. Таста сылдьа көрдөрүммүтүм. Ону эбиэт анаҕас ылаллар туох даҕаны барыта отрицательнай диэн буолар. Положительнай анализ суох. Көрдөрбөт Онтон эпэрээссийэлэммит ити тыһы көстөрүн ыраастаан аайыахпыт диэтилэр. Чэ дабаай диэн буолла. Ийэ гынан тилэхпиттэн ийэ буутум ортотугар дылы хайытаннар, онтон уҥуоҕун ойо охсон ылбыттар быһыылаах быһыыта. Ол онтум аны тигэн кээспиттэрэ эмиэ доҕолоҥнооторбун даҕаны хаамар киһи буолбутум кэннэ ото анаалыһын куһаҕан быспатахпытына Тыыннаах хааларгар биир эрэ бырыгар саанстаахха диэтэ. Ийэ гына остуолга сытан биэрбит бу оттотун үөһэтинэн бууппунан быһаас этэ. Онтон ол аҥаара тахтанан ол Москва сразу эмиэ ол балыыһаҕа ыттахпына туохтаабыта Балыыһаттахпына ол протез, учуонай протез оҥороннор сразу аҕыйах хоноот онно үөрэнэн хааман киирэн барбыт. Онтон ол киимиэннэн түөрт аҥаайы устата эмтээбиттэрэ, түөрт суол киимиэни биэрбиттэрэ. Баттаҕым барыта туура түһэн хаалбыта. Барыта бүөһэн укуол. Ону кыайан уйбакка Бүтэһигэр портачыгына аһаҕас хаалара эбийэн икки өттүбүнэн ойоҕос сотон чуут өлө сыспытым, быраатым баһыла тиийбит онно. Кыаммат буолан хаалбытым. Ол да буоллар ол выпискаларбар эмтиир эмпит барыта куурса бүттэ. Ойоҕостотуҥ да киэнэ бүттэ, киимиэҥ да киэнэ бүттэ. Туоххунан ити. Эйиэхэ кэлбит киһинэн бырааккынан коньяктан ыллараҥҥын ону иһэ дойдугутун булуҥ диэтилэр. Инньэ гынан 38-39 кыраадыстаах киһи туохха Дьокуускайы булбуппут, булбутум. Оттон манна дойдубар ахсынньы хаҥатыгар тиийэ туох этинньигэ этинньи ый бүтүүтэ эргэ тиийэн кэлбитим. Ону ол Ыраас аҕыйах хонат нэдиэлэ буолбакка эмиэ балыыһа киирээбит ойоҕосутун бэргэ. Ордук. Онтон Онтум 4 ый устата эрэйдэнним. Кохсумна кыайан олорбот буолаабытым. Кохсум дьөлө түөт. Ол иһин ыксаан Никон оҕонньорго тахсыбытым. Дьэ. Ол Никон оҕонньорго ити олунньу ыйга тахсабын. Тахсыбытым оҕонньорум ол улахана иһэн миигин. Туох дьэ истибитим игин диэтэ дьиэс-куос туттар отой. Онтон ийэм эппитин өйдөөммүн мин Хоппотороп Тайыла орто кыыһа Өрүүнэ уолабын. Аҕам Эминэп Михаил Тимофеевич этэ уруккулук киитэһиригэ баран өлбүтэ диэн. Оттон билиҥҥи аҕам Дмитриев Дайыыл Иккис аҕам Дмитриев Данил Петрович ииппит аҕам. Дмитриев диэтим. Онно оҕонньорум ол Хоппотоороп диирбин кытары ырайа ырдыы түстэ отой. Уонна эттэ туох Маарыйа бу тойон оҕонньор иһиэнэ кэлэн олоробут остуолла тат диэтэ. Ол Маарыйа хабытайдана түстэ Остуол тарта, саас оҕону бэлэмнээбит, оҕону остуолга баран олорон кэпсэтиэхпит диэтэ. Ону оҕонньор кэпсээтэ, дьол эһэм да туһунан игин, былыргы дьон туһунан. Ону то биир үрүүккэ ханньааҕы оҕонньору кытта иһэн турабын, ол иккиһин кутаары гыммыт эптилэ кэлбит киһи аргылаах хаттата турбут. Хайдара кыбыстыылаах да сөп буолуо диэн, ото оҕонньор биирдэ куттан испитэ. Онно ол кими кытта мин кэнники аныыбар ийэм дээтэр миигин уулуссаҕа көрүстэҕинэ уулуссаҕа көрүстэҕинэ иэдэс биэрэн ааһааччы диэбит. Онон ол ким эрэ кытта бутуйар быһыылаах диэн. Ону буолла били Хаамына Бүөтүрдээх ийэлэри кытта бутуйар эбит Аана кытта. Ол Аана кэргэнэ Хаамына Уйбаан тыллаан биэрэ туттардаҕа дии. Били туохха сааһыттаҕына. Оннук эбит. Ону онтон дьэ ол кэпсээн, ол сэһэнэ оҕонньор сэһэнэ диэн таах туох да буолунай этэ. Уонна төбөтүгэр өйдөөн сылдьара бэрт эбит. Ол былыргы дьоннор хайдах туттубуттара, хаптыбыттарын, хаҥарбыттарын барытын үтүктэн кэпсиир этэ. Тылларта тыллара Ийэ гынан ол оҕонньор хааннаабыты көхсүбүт. Ол дьоннор аҕыйаабыттарын көрөн баран кэлээр диэн. Ону нэдиэлэ буолан баран кэлбиппэр эмиэ урукку иһин булан ылбыта. Бу быйдьар буолбатты диэн. Уонна онон хааннаабыта. Уонна ол элбэх хаан ылбыта. Отой уу курдук уонна туох эрэ эмиэ даҕаны өһөх курдук игин Туохха Чэккэх курдук. Туохха кыра оҕус Эбит. Истэкляка бааҥкатын ортотунан ылбыт этэ. Ол миэхэ дьаххыҥната көрдөбүтэ бу ыйдьар диэбитэ. Уонна ол эппитэ ойоҕосто хаан турар диэбитэ. Ону эрдэтинэ ыллахха суола иһэ суох хааллан сөп диэбитэ. Оттон эн эйиэнэ буолла бу хой ырааппыт эбит. Ол да буолла туһалыаҕа диэбит. Онтон туһалаабыта, онтон ол сыыйа-баайа көхсүм үчүгэй буолбута. Онтон иккис хааннатыым туох. Аны хаас бу лесхоз уолаттары кытта табаарыстарбын кытта кустуу барар идэлээх этим. Ороҕор тыраахтарынан игин, ороҕор вездеходунан вот өлгүө сирдэригэр. Онтон биирдэ манна ити чүүт мантан уон биэрэстэлээһигэ улахан эбэ баар. Ол эбэҕэ кустуу сылдьан атахпын тоҥорон оруобуна Ньукуола түүн ала бука түспүт. Аны тымныы да тымныы, муус барыта, уу барыта тоҥон хаалбыта. Ол онно атах атахпын өлөр атахпын тоҥорон эмиэ хаампат буолаабыт. Ол онтубун ол манна ким Уйбаан Дмитриевич хирург көрдөрбүппүн. Синимэккэ түһэттэрэн баран, ону көрөмө туох да уох диэбитэ бу атаҕын хаппаҕа мэһэйдиирибит, ону ылан каайыахпыт диэтэ. Хайа да Уйбаан, оччо икки атаҕа уох буолабын диэтэ, көнтөс атах буолар биирим. Сэгэбис диэтим, атахпын ол хаппаҕын ылаттарбаппын диэтим. Ото Ирина Николаевна онно главная терапевтынан олорор этэ Золотарева. Онно баран көрдөрүммүппэр ол туох эмп биэрбитэ, оттон оҥоһуллуо дэмми, маны ийэ ырыт диэбитэ даҕаны ол да туһалаабатаҕа, онтон тутан ол кимиэхэ лейтенаппар этэммин Боотулга бырахтарбыт. Оруон Боотулга баар этэ, Түүкээннэгэ киирэ илик бириэмэтэ. Ону оҕонньор эмиэ хаамнаабыта. Көрөн олордохпуна ону баҕас. Отой уу аан бастаан уу, уу кэлбитэ, онтон туора сынньылыы сылдьар уу курдук кэлбитэ. Онтон хап-хара өһөх кэлбитэ. Ол өһөх кэлэ турдаҕын балачча кэлбитин кэннэ аны били кыһыл оҕус хаана сырдаан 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 тиийэн кэллэ. Ону ол ытыһын бу туох диэн ааттанарый элбэҕи халаан ылан баран туох эрэ тылы ботугураата ботугураан баран хаан кэлэ турар эрин баттаан баран ылбыта кубарыйаабыт хаан уох бүттэ оҕо хаан кэлбэт уонна ону испиринэн обработкалаан баран пластырынан сыһыара ааста ол Маны ол ото тыытаайаҕын диэн, бэйэтэ түүтүнэн түһүөҕэ диэн. Уонна тол аһыыны биир устата сиэмэ диэн, уораты даҕаны, быыппаҕа даҕаны, кымыһы даҕаны, аргыны тиэн буолуо уонна биир ый харыстаныахха наада диэбит. Уонна туох ийэ гынан онтун эмиэ ылааспыта, ыйа үчүгэй буолан барбыта, ону билиҥҥэ дылы автобус дьиэгэр атахтана сылдьыбыт. Оҕону ичигэстик тутаар диэбитэ, хаан киирбит сирэ киирэ турар. Ол кэлин да киириэҕэ, эмиэ курдук хаанныыр киһи баар буолара духуоҕун ол кылабата бириэмэ көрдөрүө, баар буолуоҕа диэбитэ. Ол иккиһин эмиэ атахпыт ити дьиэм иһигэр ону-маны гына сылдьан, түннүккэ ытта сылдьан, ыскамыайкабын сыыһа үктээн атахпар олоро түһэммин эмиэ иккиһин туохта туох эрэ быстыбыта, эмиэ хаампат буолаабыт. Ону ким били Уйгура Баһылай Эҕэрээс бырааты Буслаев Буслаевка бараммын хааллахпыт. Ол оҕонньор хааллары Боотулуга дьэ көрөр этим дии. Ол ол миэстэнэн хаанным хана хааннаабыт этэ көрөн баран тох хааннан эмиэ ылааспыт. Ону атахтана сылдьабын. Оннук эбит. Дьаан туһалаабыт эбит миисэ Уонна оҕонньор аны бултаама диэбит. Бултаабыта буолаҥҥын ууга да кииримэ хааҕын уураҥ эбис диэбитэ. Кыһын да хайан даҕаны булка сылдьаба диэбит. Булт улахан ыыстарыылаах онно доруобай дьоннор туохтулар. Ийэ гынан 1912 сылтан хааны иэдэстидикпит. Ону билигин отой да наадыйбаппын ону. Үс сыл таах тэрэйдэммитим. Хата өрүс, өрүс чугас, чугас буолан Советскай уулусса үһүс нүмериттэн ити муостанан өрүскэ киирэммин сарсыарда тулуйбатахпына үс сыл устата өрүһү көрөр этим уонна кус буола кэлэн түһэр этэ. Хаас, хаастар кытта, кубалар кытта уонна биирдэ күттэн түннү үчүгэйдээх күттэн кэлэн түспүт. Ол мин күттэн өссө оччо үөрдээҕин кыайан билбэппин. Били дэриэбинэ уута киирэн сайа охсубутун онно түһэллэр аппанынан. Ордук. Ол Ньыыканы кытта то алтыһан алтыспыт түгэннэрим хэтигирдиктэр онно уонна тубу эн ыччаттанан эрэр эбиккин диэбитэ. Ол ыччаттаргын ол бултаабыта буолла дьаһыыстардаахына ким аатыгар көрүү улаатыннары. Эн остуолтагар олорон суруксуттаан даҕаны олорго диэхтиэх диэбит. Олоҕу дьэрэ курдук эбит. Михаил уонна ити Кирилл Николаевич туһунан хаһан эрэ кэпсээн аһарбыттаах этиҥ ээ. Оннук это ол Кирилл Николаевич мен 44 сылга дириэктэр буоллум манна олунньуга райком бүрүүтүгэр көрөннөр Чалбаайа Михаил Самсонович уонна Петров Александр Максимович биир бүрүөҕэ көрүллэммит тэрилтэлээччилэрэ буолбуппут. Мин бэйэм партията уһуоҕатым оччолорго, ол гынан райком бүрүөтүнэн бигэргэтэннэр лесхоз директорга мин аккаастанан көрбүтүм. Партиям ыгын уһуох диэдэ. Дьэ ол баҕарар партияҕар үлэлии да сылдьан киириэҕиҥ диэх курдук Михаил Выбысадан турарда. Ону ол кырдьаҕастар, лөскөс кырдьаҕастара партиялаах оҕонньотторо тутан олороннор ото кэпсэппиттэрэ эр киһиэхэ үлэлээбит. Мин Ньукулай Баҕас Мэхээлэбэ этэ кини уун үлэлээбит киһи кини үлэлиэт. Уо ити киһини кытта үлэлээтэ кини лескуга кыайан халайыа суоҕа диэн. Миигин ол хаҥа үлэлээр киһи миигин хаайанна киллэрбиттэр. Онон онтон үлэлээбитим ол 1974 сылга үлэҕэ киирэн баран хаас Соргуйап Баалай Игнатьевич онно оройком секретарынан үлэлиир. Миигин кутурук маһа гынан хороннон уонна оҥхойунан ырыттыбыт. Ыһыыны көрөн. Ити ыам ыйын бүтүүтүн эргэ. Ийэ гынан ону кэрийэн көрөн баран ол хатан хаалбыт буорга бурдук ыһа сылдьаллар. Хоролор. Ону мин Баһылай Игнатьевичка критикалааччы буоллум. Ити итинтэн туох үүнүүтүн ылыахпыт диэн гынан ыстара сылдьаҕын итиннэ. Туох да үүнүү суоҕа хатаабыт буорга чыычаахтар ичигэстэһиэхтэрэ иһиэмэҕитин дии. Ону дьэ былаан булгуччу туолуохтаах дии Баһылай Игнатьевич. Ону оҥхойго тиийэн биир түүн андылаатым, андыга олорор ырыттыбыт игин. Ону куолаан биир андытыгар дылы өлөр, өө атыр андыны өлөрбүппүт. Күөрэтэн түһэрбитим. Киһибэр ыттараарыбын улаҕаннык ыппаппын. Тугу алта куһу, сосу куһун өлөрбүтүм ол кыламмар. Ону Баһылай Игнатьевич күлэр. Эн да бу айылҕа арыстамал киһитэ атыырын эрэ талан ылар эбиккин, ытар эбиккин. Атыырыҥ буолбаха эн тыытын ытаары олороҕун да ымытыы ыталлара буолуо диир. Эрэ күллэрдэ. Ол онтон киирэн баран ити бэс ыйын хас хассын буолуохтааҕар киирэн кириирбэр буолуохтаах урут кэпсэтиилээх этим тоҕо Тюкаан төрдүгэр баран илимниэхпит игин диэн. Онно дьаттанныбыт киэлэктии оҕус. Ол киирбит ортотугар тиийбиппит кэннэ ол дьэ тыал бөҕө түстэ утары утары буурга буолан барда онтубут биир кэм долгун өрө, өрө тура-тура түһэр. Прогресс корпустаахпыт. Онтон өрө, өрө хантайан тахса хаалла отой. Нэһиилэ дьэ Түүкээн төрдүн ааһан Тимир Хомустааҕа диэн Ньурбалай иһдэр улахан оҕус эбэ. Туохтан өрүстэн үс километр курдук ыраах тэйиччи. Онно тиэттэ ким Кирилэ мин сирин билбэт буоллаҕым дии. Ол балкыра ортотунан кытыыга тигистибит. Ол тиксэн баран дьэ Кирилэ холбостанан түһэн корпуспун өрө тардан таһаардыбыт. Балкыыр да балкыыр, тыал да тыал. Онно арай уу чуумпу эбит, үрдүбүтүнэн куугуната турар тыала. Кирилэ дьэ ол өрө тардан баран тугун эрэһиинэ тыылаах этэ тыытын ылла уонна мальчиктары ылла уонна илимин ылла дьөгөрөн атын малга бэйэҥ таһааран балаакканы туруоран саайда күөстэ өрө тураар диэтэ. Мин атыыр хомустаах ээ Тимир Хомустааҕар тиийэммин сээккэ оҥоруом уонна мальчиктары быраҕаттыам уонна илим үтүм кэнниттэн кэлиэм диэтэ. Киһим элэс гына хаалла. Мин ону кини эппитин курдук тыыбын тыыбыта ол таһаҕаспытын таһан игиннэн балааккабытын туруоран эт буһаран чаай оргутан дьэ нэһиилэ үчүгэйдээтим кинилэр бу тиийэн кэллэ Ол үс километрдээһэри өр гыммах. Хайа киллэ тоҕо кэлбитиҥ эрдэтэй диэн. Ээ туох балкыыр эбэт, отой илим да эппэтим, мальчикка түһэрбэтим. Ол икки сиргэ чэ ол дулга туох дулгалар быыстарыгар ол дурда тугун атахтарын туруортаатым диэтэ. Онно хабыс хараҥа чаайдааһын буолла то сирбитин аһаттыбыт, эппитин сиэтибит. Ол ураан кирилэ тэһэ сытарбыт курдук Дьөгүөр мин ырыаллыыбын дуо диэтэ. Ону чэй ыллаарый да аһаатар эрэ дии түстүм мин. Ийэ киһим ыллаан куйуутан барда доҕор. Ийэ Атаҕым тилэҕиттэн төбөм дьулайбар дылы биир кэм дырылыы олорор. Ол олороорон Ааллым отой үөһэ дойдуга тахса ааллым быһыылаах быһыыта. Өйө-төйө уохпар ааллым. Онтон арай биирдэ өйдөммүтүм Кирилэ ыллаан бүтэн эрэр эбит. Онтум булан аар хотугум тойуга ити куруук ыллыыр ырыалаах. Аатырбыт ырыалаах. Онтун ыллаабыт эбит. Кэнники өйдөөбүтүм. Дьоо дойдудан тиийэн кэлэр то кутаабыт үчүгэй баатык убайа турар. Кирилэ ол ыллаан бүтэн эрэр. Тыабыт буола үһэннэн биир кэм куугунуу олорор. Аллара буоллаҕына били балкыр, өрүс балкыра биир кэм ньиллиргэтэ ыытааччы хайда эрэ бэйэтэ туһунан ситуациялаах. Симфония курдук буолар. Курдук буолар. Айылҕа симфониятын курдук буолбут. Ону өйдүнэ кэлэн Кирилл Николаевич, эн бу ханна бу сыанаҕа ыллаабытыҥ да диэтим мин. Ээ, суох, курдук ырыаһыттар бааллара дии диэтэ. Я хайаан да булгуччу туохха сыанаҕа тахсан ыллаа дии. Ыллаатаххын табыллыа. Аан дойдуга аатырыаҥ диэтим мин. Дьэ. Я ровно онно этэ ааспыппын эбит. Онно курдук буолан тахсыбыт. Барыта Аан дойду аатырыаҥ диye. Онтон оччолорго оройуоҥҥа кыра да улахан да тэрилтэлэргэ фестивальга бэлэмнэнэн дьэ концерттарга нэһилиэктэринэн концерт көрдөрөр идэлээхтэр этэ. Куоталаһыы курдук. Лескос тэрилтэлэр барыта эр дьоннор, дьахтарбыт буола аҕыйах, икки туох уборщица чүөчэлээх биир гарааһы хомуйар, оттор. Уонна биир хонтуораны бэрийэр. Уонна биир ити уокта баар, хасыы машинистка диэн дуоһунастаах. Уонна бухгалтердаахпын, онон бүттүбүт. Олортон биир да киһи ыллыыр урааҥхай суох. Ийэ гынан мээсэлэр кыргыттары сыһардылар, дьахталлары. Ийэ гынан мээсэлэрдиин холбоһон ийэ киминэн быракаанынаан, Өргүөтүнээн, Оҥхойунаан, Балаҕаннааҕынаан сылдьан кыра нэһилиэктэргэ кассета диэн көрдөрөллөр этэ. Онно Кириллэ тойугунан уонна олоҥхоннон кыттар этэ. Онтон ыла саҕалаан дьэ ити туохха тардыллан тардыллан өссө туохтаан олоҥхо суруйуутунан дьарыктанан киирэн барбыт. Аҕаланыыта онтон аҕаламмыта. Уонна буоллаҕына үчүгэй чэпчэки ичигэс соҕус теплях туттарбытым. Ойуурга оччоҕо мас кэрдиитэ элбэх этэ, ону кириллэлээх үс-түөрт буоланнар үксүн ойуурга мас кэрдиитэ сылдьааччылар. Ол онно сылдьан уолаттарыттан кистээн куруук хуруйа сылдьар эбит. Олоҥхотун тылын игинин уонна ол айан ичигэс бириэмэҕэ киһилэрэ сүтэн хаалар үһү. Ханна барбыта биллибэт. Ол тиийэн дьэ били арааһы ыллаан доллоһутара буолуо олоҥхолуура да буолуо. Ону уолаттар кэнники ол олоҥхотун онно суруйа сылдьыбыт эбит диэннэр соһуйуу бөҕөнү соһуйаллар этэ. Оҕордук. Ону Кириллэ бэйэтэ киһи быһыытынан туох да сүрдээх аламаҕай үчүгэй киһи. Хардары таары көмөлөсүһэн бэккэ сылдьыбыппыт. Кини Лесхозка уонча сыл үлэлээн баран биир үлэһиппин кытта тапсыбакка кимиэхэ туохха лесохранаҕа көспүтэ десантнигына. Ол да гыннар отой билсэ көрсө турбута. Көтөрдөөҕө тахсан от боҕун оттоон айан оҕолорун илдьэ тахсан уонна онно аҕыйах киһини эмиэ эбэн биэрдэххэ. Уонна туох бу лесхоз хонтуоратын гарааһын, урукку гарааһын уонна олорор дьиэлэригин барытын Кириллэ Старцевтаан туттарбыта. Лесхоз кэлин. Уонна бэйэтэ уопсайынан үлэһит киһи. Уонна кыра даҕаны уопсайынан эмиэ эрэйдээхтик иитиллибит. Онон дьон кыһалҕатын өйдүүр. Ордук онтон ол уонна илиитигэр улахан талааннаах, бары талаан барыта ылсыбыт Үчүгэйдик уруһуйдуур, мастан кыра ыстатыйкалары олоҥхолорун геройдарын бүтүнүүтүн оҥорбута, онтун илдьэ быыстапка курдук били Япониянан да сылдьыбыта, Канаданан, Американнан, уонна Союз иһигэр Казахстанынан эҥин Москванан, Ленинградынан сылдьыбыта барытыгар быыстапкаҕа көрдөрөр көрдөрөбүн диир этэ. Ырыатынан «Душа России» буолбута. Уонна Чайковскай аатынан аатырбыт. театрга Душа Россия аатын ылбыта. Манна Душа Россия аатын ылан баран искусство үлэһиттэрин барыларын ыҥыран балаҕаныгар чайдаппыта. Киһи тэҥнэспэт киһитэ. Аны туран спортсмены туһунан 33 сааһыттан спордунан дьарыктаммыт кини сүүрүүннэн. Уонна Саха сирин 33 рекордун араас дистанцияларга олохтообут. Дьэ дьиэ. 33. Ол туһунан уонна тоол кини талаанын туһунан көтөрдөөхтөр күтүөттэрэ диэн Үөһээ Бүлүү хаһыакка биир ыстарыысаны суруйбутум. Онтум ол үс түөрт тыһыл буолан баран таһаарбыттара. Дьэ бэрт өр ытыарбыттара. Өссө били сүтэрдилэр дуу дии санаабытым ол редактордар туохтаан уларыйаннар хайааннар былаас уларыйан бүтүнүүтэ чоһоҕордук буолан хата бүппэккэ сылдьыбыт тэтэрээккэ уруллубут буола бүппэтэх быһыылааҕа быһыыта Ону ити Слегиянова булан кумааҕы быыһыттан булан кимиэхэ Бүлүүнү кытта холбоһо сылдьыбыттара туохтан хаһыаппыт ол онно таһаартарбыт этэ. Ордук ону дьон биллин диэн уонна били Николай Павлович Корякин эмиэ суруйбута ол мин материалбын туһанан Афанасьев Дьөгүөр Кыым хаҥас корреспондент эмиэ Кыымҥа эмиэ сатыйа таһааттарбыта. Миигиттэн көҥүллэтэ. Ону туһанабын дуо диэн ыйыппытыгар ити кыыны пропагандалаан таһаарыахха наада, онон туһан диэбитим. Ол миэнэ тахсыбакка ытар буолла. Ону бастаан ол арыы атын соҕустук туохтаан ол Кыым хаһыакка таһаарбыта, таһааттарбыта. Онон ол туох диэххэ сөбүй, кырыйа билигин ото Душа России буолан үөрэн-көтөн кэлбитэ. Ол Хахаһыриттан аан бастакы Душа России буолбут киһи ол Кирилэ. Уонна олоҥхотунан эмиэ аатырбыта, ону киинэҕэ да уһуллулар, сыанаҕа да туруораллар. Ону Саха СССР Саха СССР буолата республика Саха Республикатын культуратын үтүөлээх аата иҥэриллибитэ. Ордук. Өптэтиидиэтэн туран Егор Михайлович ото дьонуҥ һэргэҥ оҕолоруҥ сиэннэриҥ тустарынан Ээ тоҕо тугунан тоҕо мин уруккаттан били Бырааппыт кытта иккиһээри буолан улааппыппыт, инньэ гынан ол элбэх оҕолонуохпун баҕарар этим санаабар. Ол сыал толордум, ол кэргэним Екатерина Афанасьевна бэйэтэ эмиэ Көтөрдөөхтөн төрүттээх, дьонноро Дойоҥнор. Ол Көтөрдөөххө ити билигин кумах кутулла сытар сиригэр олорбуттар үһү. Оҥотоҕо диэн баар этэ ону өссө мин суохха нулевой кылааска киирэ иликпинэ Тиитэп Куолалыын учууталбыт Хабырыыл Данилович салалтатынан кини ол дьиэни көтүрэн туохха көтөрдөөх оскуола таһа көһөттөрүн аҕалан онно дьиэ туттубут оскуолаттан тэйиччи оҕус этэ ол маһын таһан турардаахпыт аас сир хараарбытын кэннэ ол ийэтэ туттан ону Аврудоевскай гына татыйаан ыарахан сылдьан улахан баайыстаах сылдьан ыбыы сылдьарын көрөр этим ынах аҕам буорка буккуйан ыбыыр этэ онно олорон оҕолоноору туохтаабыта кыайан тыыннаах хаалбатаҕа. Ол икки оҕо төрөөбүттэр, ону биир оҕотун кимиэхэ биэрбиттэрэ өлбүт, оттон биир оҕо хаалан кимнээх Түмэппийди Боёскоох Түмэппийдээх иккис буолуохтаахтар этэ. Ол оҕо баары буолуо билигин. Ону то кырдьаҕастар ити эргэ дьиэни көтүрэн онон Татыйаана өллө диэн кэпсэтэллэр оччолорго. Егор Михайлович оччобуйун Дьэ, хас оҕолоннуҥ, хас сиэннэнниҥ? Мин ол Октябрина Афанасьевна кэргэн ылан, мин атаҕым быстыбытын кэннэ, 1978 сыллаах ыал буолбуппут. Атаҕа уох киһиэхэ кэлэн тахсан турар. Эһэ кыыс өбүлэспэт дьыалатыгар. Ону улахан махталлаахпын, оттон кэргэн тахсан биэс оҕоломмуппут, оҕолоохпут. Улаханым бу. Елена Торуос оскуолаҕа билигин саабыстыыр сылдьар, омук тылын учуутала, үс кыыстаах, икки кыыһа улахаттара биирэ техникумҥа, биирэ университекка үөрэнэ сылдьаллар Дьокуускайга. Кырата манна ити кимиэхэ үөрэнэ сылдьар урукку гимназия били лиссиэйгэ алтыс кылааска. Улахан уолум Михаил ол Мирнэйгэ энергетик идэтин ылбыта уонна билигин алмаас промышленноһыгар Анаабыр тэрилтэтигэр Дьокуускайга офиска үлэлиир туох энергетик инженер. Оттон орто кыыһым Ирина Егоровна манна миигин кытта олорор. Хабаровскайга медицинскэй университекка тугу бүтэрбитэ туох фармацевт идэтин үөрэхтээх фармацевт манна ийэтин балтын эдьиийин кытта чааһынай аптекалаахтар онно үлэлиир. Биир уол оҕолоох алтыс кылааска үөрэнэр. Онтон кыра уолум Афанасий эмиэ Мииннэйгэ тугу университет филиалын бүтэрбитэ туох үөрэхтээх. Туох диэххэ сөбүй ити алмааһы уһууйар үөрэх абаҕатыыта ийэтэ онтунан эмиэхэ маастардыы сылдьар Накыҥҥа. Билигин Дьокуускайга көһөөрү Миирнэйтэн көһөөрү дьиэтин оҥостуна сылдьар Дьокуускайга. Онтон кыра кыыһым буоллаҕына 91 сыллааҕы төрүөх Варя эмиэ туох ипотека безопасности үрдүк үөрэ бүтэрбитэ эмиэ Горнай уотара сылдьан уонна ол тугу икки дипломнаах бүтэрбитэ туох диэх кадр кадрдары тэрийии туһунан үөрэхтэ ону ол Хас даҕаны тэрилтэ үлэлээн көрөн баран ол хонтуора олорон мин үлэм буолбатах эбит диэн ото үлэлээн көрөн баран туохтаабыта, сөбүлээбэтэҕэ. Ийэ гынан билигин ол бэйэтин дьыалатынан дьарыктанар туохтуур, суот оҥоруутунан дьарыктанар. Москваҕа баран маастар-кылаастары ылаттаабыт икки таҕыста. Билигин Дьокуускай бэйэтэ маастар-кылаас биэрэр уонна суот оҥоруутунан дьарыктанар ол Мин көрдөхпүнэ киһи иэбэххэ көрөн олоруох туорторун оҥоттуол киэргэтэрэ үчүгэй эбит. Искусство эмиэ биир көрүҥэ быһыылаах быһыыта. Ону иһэн искэр хабырҕата. Искусство биир көрүҥэ. Оннугунан дьарыктанар. Ол кыра уол икки оҕолоох уол уоллаах уонна кыыстаах. Кыыһа сэттискэ үөрэнэ сылдьар. Уола первэйгэ киирбитэ. От улахан уол буолла биир уоллаах ол аны күһүн уола аны күһүн киирэр оскуолаҕа. Оттон ол кыра уол Оппуонньа биир уоллаах, ол иккитин от ыйыгар туолар, уонна ол кэргэнэ эмиэ кэтэһэллэр да ыарахан. Онон иһин үөрэхээн туга иһин алгыы эбиллэ турар диэххэ Дах, эбиллэ туруохтар этэ, кэҥээн уһаан. Аны тоҕо оҕолорум үөрэхтэрэ киирэллэригэр барытыгар мин бэйэм барса сылдьан астарын астаан игиннээн үөрэххэ киллэртээбитим. Ол аҥара тахтаах киһи онно кырдьыбыта арааһа Бу үөһэ билигэ уһуох булуо, хакайырыгар туох ини. Ону ол туох убуурусса эмээхситтэр бэлиэтии көрөөччүлэр. Төттөрү-таары кэлэрбин көрөрбүн юга чугас дьоннор буоллаҕа дии. Сууйаҕа сылдьар баҕар ол атаҕым бэчээтэ хаала хааларынан онон туохпун эрэ буллум. Институкка үөрэнэ сылдьан военнай кафедраны үөрэнэн бүтэрбитим. Онно инженер химических войск диэн уонна старший лейтенант диэн званиелаах этим. Ону холобур атомнай, водороднай, химическай, бактериологическай, онтон да атын сэрии сэптэрэ туттуллар түбэлтэлэригэр ону разведкалыы киирэргэ аналлаах үөрэх. Инньэ ол итардиасыгын боппуруостарыгар кыра понятие баар, ол толору диэн эппэппит. Ол онтугунан туһанан. Бу Үөһээ Бүлүүнү булуохпуттан бу айылҕа харыстабылын боппуруостара эрэгин кыра-кыра хаһыакка ыстатыйалары элбэҕи суруйбутум. Онньа гынан икки сыл сыл бастыҥ сыл куорат диэн ааттары ылбытым 1984 сыллаах уонна 1992 сыллаахха. Олортон ордук мин туох иҥэниэхпин иннигэр диэн 1990 сыллаахха ыстатыйа таһааттарбытын туохха Үөһээ Бүлүү Ол улахан сенсацияны оҥорбута оройуоҥҥа, республика да үрдүнэн. Ол ис хоһооно диэн бу Бүлүү гээһэ уутун Бүлүү гээһэ уонна алмаас промышленноһа Бүлүү уутун киртитэн дьон өлүүтэ сүтүүтэ элбээтэ, особенно онкологическай ыарыы элбээтэ диэн. Онно Боотулуттан Боотулуга олорор дьоннор кыттыга дьаллар, бу өрүстэн ыраах олорор дьоннор, онно өлбүт дьоннор ааттарын билэрбин барытын үксүн суруйталаабытым. Бэйэм таайдарбын, иҥиннэрбин даҕаны ол онон бу алмаас промышленнай киттитэриттэн ол Бүлүүгэ эмиэ ол промышленноска ананан тутуллубут тутуу буоллаҕа дии. Хайаан даҕаны бу Олорор дьоннорго биһиэхэ харчы төлөбүрэ оҥоһуллуохтаах да компенсацията оҥоһуллуохтаах диэн. Ити 1990 сыллаахха. Уонна 1991 сыллаахха Якутскайга ити айылҕа харыстабыл үлэһиттэрэ, лесхоз үлэһиттэрэ түмсэн улахан мунньах буолбута. Онно сахалыы выступайдаабытым мин. Эһиги манна олохтоох нуучаларгыт кэлии киһи аҕыйах буолуо ол билбэт дьоҥҥо мин тугу этэрбин Бирибиэттээн этээриҥ, мин бу ыраах Саха оройуона олоробун, онно тылым тоҥон хаалан, эмискэ кэлэн нууччалыы үчүгэйдик саҥарбаппын. Онон сахалыы саҥарабын уонна саха тыла иккис государственнай тыл быһыытынан сокуонунан бигэргэтиллэн турар диэн. Ону тыллыы эттиэбиттэрэ. Ону мин сахалыы эттэҕим дии. Уутугар хаарыйа киирэр бу биһиги Бүлүү балаһыанньата хайдаҕын, өлүү-сүтүү бара турарын. Ол биримэҕэ Ылаамын Лечигин Сидоров Николай Спиридонович тохсуска үөрэнэр кыыһа мэйиискэнэ буолан өлө аҕабыт, араах буолан. Оруобуна ол онигин ол өлбүт күнүгэр мин Дьокуускайга көппүтүм. Оны киллэрэ дэгиннэ дьонно сөҥүү-махтыы бөҕө булбуттара сыыса баһыла трасса сонно баар эбититэ сүүрэн кэлбитэ ыраазы миэхэ. Уонна то хака нууча дьахталлар хонулуста эмиэ бар сүүрэ кэлбит. Бары өйдөөбүттэр нуучаларын даҕаны. Ийэ гынан Араадьыйаннан ол хаста даҕаны ол ыстатыйабын дьааҕан иһиппиттэрэ. Ол кэнники бэйэм куйахам да күүтэлиир буолбута. Онно Хаҥараас бу ким Чомчоев Анатолий Игнатьевич баһылыгынан кэлбитэ. Ол онно ким Корнилов Анатолий Васильевиһынан туох баар бу айылҕа тула суруллубут ыстатыйалары киллэрэн биэр диэн туохта төлөпүөнүнэн эппитим бу мин ыстатыйабын диэн уонна Вадим Кривошапкин доктор, профессор медицинских наук суруйбут ыстатыйатын киллэр диэбитим уонна Леонид Барахов диэн ракеталар түһүүлэриттэн эмиэ ити гептил дьаата ыһыллыытыттан эмиэ улахан ыстатыйалаах этэ. Үс ыстатыйаны киллэрэн биэр диэбитим. Мин былаһаата онно ойоҕосото ытабын ити ахсынньы ыйга. Ону киллэрэн биэрбитин ким Антон Игнатьев отой туох курдук тута сылдьыбыта. Знамя курдук ол хаһыаты мин ыстатыйабын. Дьэ курулук уонна күүстээх туруорсууну ыыппытын түмүгэр Хасбулатов сүүрбэһэттэ мөлүйүөнү ыытан турар. Онно уонна бу өссө ити туоха туохтаан алмаас диэн биэриини онно анаабыттара. Онтон ити билигин оройуон туһана олорор. Ол дивиденд дивиденинэн ити Боотулуу оскуолата тутулла турар уонна ити суол эмиэ оҥоһулла турар. Онон холобур, суол мин бэйэм тиийэн туппатаҕым да иһин эрэйи кыһалҕаны элбэхтик көрбүт киһи быһыытынан били төбөбөр киирэн элбэх ылларга төбөбөр илдьэ биир түүн суруйан таһаарбытым. Оннук. Ол Ону это дьоммор сиргэбэр это эмиэ улахан туһаны оҥорбутум Дьэ, диэн улахан туһаны төрүттээх. Туруорсууну. Онон дьэтини Уонна бу биир буоллаҕына туох бу тыа дьоно Компенсация ылыахтаах дьиэ тутталларыгар диэн. Оттон куоракка олорор дьоннор биир даҕаны тоһоҕону аспакка сылдьарыннар босхо дьиэлэнэллэр. Бу туох хара баттабылай диэми куруук туруорсар этим манна. Ол туруорсарбын Чычаҕы Иван Егорович истэ сылдьан хаһыакка уруйбут этэ. Ону туруорса. Ол гына кэнники миэхэ эппитэ Егор Михайлович эн идеяҕын мин хаһыакка уруйдум диэбитэ. Эн уруй кыта ол мин хаһан аллан туохтаан суруйан биллибэт кытаат диэбитэ. Ийэ гынан Никифор Николаев тыа дьонугар эмиэ харчы биэрэр буолбута. Тыы, оннук эбит. Онтон мин 25 тыһыынчаны ылан аҕалбытым. Ол 25 тыһыынча ылбытым кэннэ нөгүө күнүгэр ол 25 тыһыынчам биир буокка сыаната буолбута. Харчы бэйэлэ барыытыгар. Ийэ гына ону кэлдиги ирдэһэ да барбатаҕым. Ордук. Орох үтүгэннэргэ оннук туруорсан наада быһыылаах билиҥҥи ыччаттар эмиэ олорон биэрбэххэ ытаабакка хоҥоохху үө туруорса диэххэ наада. Туруорса диэххэ наада. Уонна буоллаҕына мин тэрилтэбэр икки массыына ылан турабын Москваҕа бэйэм туохпар суруйаммын. ЗИЛ ЗИЛ 130 бодобуоһу уонна ол эмиэ туһунан суруйа уонна ЗИЛ 105 эмиэ грузовай массыынаны. Аны туран үөрэхпэр нуучча тылын омук тылын билбэт буолан чуут хаала ыспытым. Туохха институкка үөрэнэ Ону Москва эмиэ хуруйан турабын. Туохха Минпроска министргэ бу мин саха киһитэ сахалыы үөрэммит киһи нуучча туохха омук тылын үөрэппэтэҕим, нуучча тылын үөрэппитим, онон миигин нуучча тылын үөрэтэргэ атын институкка үөрэнэрбин көҥүллээҥ диэн нуучча тылын. Английскай отой кыайбаппын ньиэмэһи даҕаны диэн. Үөрэнэ сатаан бараммын ийэ диэн суруйбутум ыксаан. Онтубар сурук кэлбит этэ, декаҥҥа ыҥыралдьыбыттара. Декан писатель диэн ааттаабыт онтон ыла. Ол писатель пришел дии. Ону ону эрэйдэҕим дии. Ийэ гынан ол икки сыл өйөөн уһааннар. Ол кэпсээтэҕим туола кэпсээтин омук тылын бүтэрбит курдук буолбутум. Онон дьэ кэпсэтии түмүктэнэр чааһыгар эттэхпинэ дойдум дьонугар анаан ыарахаттартан ханнык да ыарахаттартан төрөөбүт ыарахаттан чаҕыйбакка элбэхтик сүөһү ииттэн, сылгы ииттэн, хаһаайыстыбаҕытын көрүнэн бу билигин эмиэ быыһык кэм курдук кэлэн турар. Аатырды сэрии туохтаата Украина кытта сэрии ыччаттарбыт баран һуорума һуолуна тураллар. Онон тоҕо санааҕытын түһэрбэххэ үчүгэйдик үлэлээн-хамсаан олоруҥ диэн этиэм этэ уонна төһө кыалларынан дойдум дьоно дьонун оҕолоро үөрэххэ тардыһыҥ. Хайаан даҕаны. Үөрэх, билии ол билиҥҥи олоххо аһаамай наадалаах боппуруос диэн түмүктүөхпүн баҕарабын. Дьэ Егор Михайлович олох баҕаһуон сыл устата толору олох олоҕу тобус толору ылынан үлэлээн үөрэнэн үлэлээн хамсаан Уонна ити үрдээх ыарахан ыарыыга ылларан бараҥҥын олох бэйэҥ олоххо дьулуургунан, дьүккүөргүнэн бу олоҕу оҥостон онно ыарыыга бэриммэккэ уонна дьэ оҕо-уруу бөҕө буолаҥҥын ол дьүөлэкээн ити аймаҕын эппитин курдук тэнитэн, уһатан, кэҥэтэн оҕолоруҥ бары үрдээх кыахтаах үлэлии сылдьар дьоннор сиэннэриҥ эмиэ дьулаатан, ыаҕыран, үлэлээн, хамсаан биһиги аҕа ууһун тэнитэ, кэҥэтэ туралларыгар биһиги баҕарабыт бары дойдуҥ дьоно итиэннэ бэйэҥ олоххун үрдээх киэҥник ити оҕо эрдэххиттэн эрдээҕинэҕиттэн барытын кэпсээтиҥ үлэҕэ-хамнаскын, улууспаҕын, үөрэххин. Онон биһиги Анатолий Титович биһикки устар бөлөх аатыттан эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Итиэннэ өссө уһуннук, бу курдук дьоҥҥун кытта алтыһан, кэпсэтэн үлэлиир тэрилтэҥ чугас баар эбит. Онон эмиэ бэйэҥ уолаттарыҥ, эмиэ көтөрдөөх уолаттар үлэлииллэр итиннэ. Алалтаннан халалтаҕа олору кытта алтыһа, билсэ-көрсө, уопсайынан дьоҥҥо эһэргэҕин кытта үөрэ-көтө, үлэлии-хамсыы сырыт диэн алгыспытын тиэрдэбит, итиэннэ кылааннайа олох доруобай буол. Махтал баһыба.